constituency arlo Doldoli havar along pini APHLC pen pini ladak Arunong Chingdi kedo ponlo, lake pining kedo le ningkanvang ta itum kedo ponpon, lake itum asar J I Kathar ta kemang ta lahelo. Te Karbi atum hako jutang la Arunong Chingdi la paklem pon, lake non kove kimi atum aphan kam keklemji aphan isi kepachihunglo, lapen ke Karbi Anglong longle adang thi-ulang pusi itum along kam keklem pen, lapen keklem pen, sai angkat keklem pen, pen itum kachingthur atu pang hegye aphansi itum asar J I Kathar pen mang ponlo, lapen asor atengsi itum aningkanvang setame pining lethot tame penang constituency atum Arunong Chingdi klem ponlo, pini lethot ta ladak Dhansiri havar along dak bang 100 pusi arat atum chingrumsi pini dak sok kinong pen thengpi ke-e pen chenglok ason ason amu ke-e, bonghom amu ke-e lahai atum kedo ponlo. Lasi non abang ke itum la sai keklem are kam keklem alomso kesang apor atum choran kechoi aphansi itum dak chesik ponlo, lapen ke non la chotang dolo pulo nang dak ako itum klem pon thuji. Lasi akaprek constituency along an setame non Arunong Chingdi keklem ponpo, Singhason constituency ta danglo. Kaprek kaprek constituency atum an tame la Arunong Chingdi keklem ready aphansi neli pen chuniri ponlo, lapen ke itum kam keklem mate la sai kangdar abang itum ke therak re nai. Methang adet jongsi cherai komi pulo tangte, jongsi sai klemkledetlo pulo tangte, kheti klemkledetlo pulo tangte, bang kheti keche atumsi dak kheti nangklempo, latumsi longle nangcheraipo. Ahem arit avepin atumsi ladak sok abui kethe pen kadokave latum itum theklong kheti keche atum ha. Lasi non abang ke menasi kam cheklem nangpo, dak pen kaprek adim kekat, kaprek adim kachongmir lahai asai abang itum tong nangpo. Pen sai keklem lapen lahai kam keklem aphan masi itum kachihung nangpo. Lalo pulo tangte ilitum kam keklem pen ilitum methang adet kecherai kom lapen ke ili methang kecho kejun aphan setame itum thang kasiksak avepo. Punjab along seta agriculture nangthusi alangtum important ti, lapen ke dak ke kheti kam keklem, kheti akumsi aman dak ke Punjab along ta. Lason athak si Karbi akhei atum tame labang charlidun nangji. Lapen ke ilitum kam keklem abang la-an si itum chihung pon nang, katherak abang pavedet nangji. Lalu, lasi Dhansiri constituency along lapen dak APHLC klem abang teman aphan neli pen kero pilo, alanglitum la kam keklem, sai keklem lahai kachihung pen apot, lapen itum Karbi Anglong arlo setame kam keklem mate sai keklem la kheti keklem la, la-an si itum kachihung pon thu nang. Lalo pulo tangte ilitum konane BPL asang keron do ho, pini lahai abang ke ilitum chokon joklat po. Lalo. Chorolo.